Abbazdıń qádirdanları, dosları, joralarınan endi tórt jigit dep aytayın, birew, ekew. Oybay, usılarıń shıqsa júregimiz. Ekew. Úshew. Tórtew. Besew boldı. Tórt jigit dedim men tek. Tórt jigit shıqtı. Kelisip alayıq, jigitler. Tórt jigit. Bir, eki, úsh, tórt jigit. Izge qaytayıq az-maz. Izge qaytamız. Birew, ekew, úshew, tórtew, bes jigit. Tórt jigit bolıw kerek. Bir jigit oyındı tárk etemiz. Demek, siz hám tárk etesiz be? Raxmet. Tórtew qaldı Usmanda. Demek, tórt jigit kerek, tórt jigit kerek bolıp atırıptı, sol. Tórt. Tórt jigit. Tórt jigit. Tórt jigit. Bir minut házir. Tórt jigit. Demek, tórt jigit qalamız. Besinshi jigitti házir ózim ortaǵa shaqıraman. Az-maz izge qaytayıq. Ámina apa bar ma? Toy iyesi. Ámina apa. Ámina apa bar ma? Kel, tórtew, kelip turıń. Kelip turıń. «Kelinler qozǵalań» degen kino bar. «Kelinler qozǵalań» degen. Tórt jigit. Ámina apa, toy iyesi. Házir, házir, endi Ámina apa, mına, O kelemen degenshe biz birew maydalap tura bereyik. Birew maydalap tura bereyik, atań. Ámina apa bar ma? Ámina apa, keliń. Jańa, raxmet. Jańa basta aǵam aytıp edi, usı balanıń atın qoydım, «Kelinler qozǵalań» degen kinonı kórip atırıp qoydım, dedi. Házirgi oyınımız hám sonday. Usı tórt jigittiń besinshi kelin qılıp, baxıtlı kelinimizdi shaqırıwımız kerek edi. Ornına ómirlik joldası Abbas kelemiz, marhamat. Awa, sen kel endi. Sonsha keleyin. Kel, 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 kel. Kelse. Raxmet, raxmet. Endi bul besewi siziń bes kelin boladı. Buyaq birinshisi qaraqalpaqta kelinińiz, ekinshisi ózbek milletindegi kelinińiz. Koreya, Rossiya, Rossiya. Mınaw endi ana Shaxruxannıń áwladlarınan Indiya. Bola ma? Tanısamız, atlarımızdı aytamız, óz tilińizde aytasız. Demek, marhamat, bul siziń eneńiz boladı. Ishindegi eń jaqsı kelindi házir saylaymız, bola ma? Demek, marhamat. Ótebiyke. Qaraqalpaq Ótebiyke. Qaraqalpaqtan Ótebiyke. Jizzaqtan Dúrdana Banu. Jizzaqtan Dúrdana Banu. Jangriya, Koreya, Angliya. Hay, Oshinniń qarındası. Mınaw, oy, oy, Rossiya al. Здравствуйте, Ленинград, я Миргуль. Mınań seniń orısshań burınǵı versiya ma deymen, iya? Al, Indiya. Namaste. Abbas Chopra. Namaste. Namaste, namaste. Demek, usı bes jigitti esik aldına shıǵaramız. Házir hár qaysıńızǵa birme-bir qosıq qoyıladı. Sol qosıqqa say oynap kiremiz ishke. Ishińizde eń jaqsı oynaǵan bir qatnasıwshı oyınımızdıń jeńimpazı boladı. Biraq bunı toy iyesi Ámina anamız aytadı. Ámina apa, kelinniń qasına barıp turayıq, ya? Bir ózi jalǵız qalıp qoymasın. Demek, ortamızǵa búgingi toyımızdıń miymanı, qaraqalpaqlı kelindi ortaǵa qol shapalaqlar astında mirát etemiz, marhamat. Qızlardıń sulıw sárdarı, qaraqalpaq qız Lawri-ay. Ay, láylim, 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 qaraqalpaq qız Lawri-ay. Barsań tórden jay berer, ádep penen shay berer, zamanıńa say keler, qaraqalpaq qız Lawri-ay. Ay, láylim, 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 qaraqalpaq qız Lawri-ay. Kózi kózime tússe, ha, júzi júzime tússe. Raxmet, raxmet. Ey, kel, mına basıńda tursın oramal, haw. Ele bes kelinniń ishinen birewin saylaydı, mına shette turamız. Ekinshi kelinimiz ózbekstanlı. Marhamat, qol shapaqlar bolsın. Al. Ahay! Al, keregiń bolsa. Ahay! Ahay, ahay! Uzaqtan qarap turıp, eski pısha úlgerip, júregimdi yandırıp, júrisheń jan aladı. Raxmet. Raxmet, oramaldı alıp kelemiz, oramaldı taǵıp turamız basımızǵa. Oramaldı alıp kelemiz. Birinshi orınǵa para ǵo. Yaǵ-áy, birinshi orınǵa oramaldı alıp kelemiz, basımızǵa taǵıp turamız. Al, úshinshi Koreya mámleketinen kelgen Yujinniń abısını, qol shapalaqlar bolsın. Al, way, way, karistiń kempiri. Raxmet, raxmet, raxmet. Mınanı kórip meniń appetitim ashılıp ketti ǵo. Raxmet, ornımızǵa. Al, endi tórtinshisi опасныйlaw. Tórtinshi miymanımız Rossiya qalasınan usı toy ushın arnayı kelgen. Kettik, maestro, marhamat, qol shapalaqlar bolsın. Shapalaqlar bolsın! Raxmet. Ana Koreyanıń kewline kep atır. Ásten tınısh turayıq qasında. O, ayttım ǵoy. Turamız. Kel. Keliń, Natasha apa. Keliń, siz bar jerde обязательно stakan bar. Demek, besinshi Ámina apamızdıń kelini Indiya elinen. Marhamat, qol shapalaqlar bolsın. ذرا سا جھوم لوں میں۔ ارے نا رے نا رے نا۔ ذرا سا گھوم لوں میں۔ ارے نا رے نا رے نا۔ آ تجھے چوم لوں میں۔ ارے نا رے بابا نا۔ میں چلی۔ آج کے لڑکے کتنے للو۔ آج کے لڑکے، I tell you، کتنے للو۔ کروں میں اشارہ، شرارہ، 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 شرارہ۔ میں ہوں ایک شرارہ، شرارہ، شرارہ۔ Ey, raxmet, raxmet. Ómirde qatın bolǵanda mınalar anıq qaytıp keledi, besewi hám. Mınaw turmısqa erteńgi kún qaytıp keleseń sen, bar ma? Endi mınanday. Mınanıń ishinen eń jaqsı ózińizge unaǵan kelindi tawamız. She, mınaw káristen kempir qaytsa, qaytsa. Birinshi xalıqtıń shapalaǵı astında anıqlaymız. Keyin Ámina apanı anıqlaymız, aǵayinler. Birinshi qaraqalpaqlı kelinge qol shapalaqlar. Quday saqlasın. Mınanday, mınanday, mınanday kempirlerge ne bar eken, ey, usınday? Mınanday kempirlerge ne bar eken, ey, usı jasqa shıǵıp, ya? Demek, ekinshi ózbekstanlıǵa bir qol shapalaqlar. E, boladı, jaman emes. Koreyaǵa qol shapalaqlar. Alıp shıǵıp ketińizshi, alıp shıǵıp ketińizshi. Soǵan ne bir qara shekshektey sekire bereseń? Sen eshiń awırıp turǵan joq pa, Aydos? Yaqshı, boldı, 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 boldı. Al! Ay, Gulya. Al, tórtinshi rossiyalıǵa qol shapalaqlar! Молодцы! Al. Samogon ákep bershi, men hám iship keteyin. Al endi besinshi indiyalı kelinge qol shapalaqlar! Ay, way, way. Men arasında gúmanlanıp hám qalaman ǵo saǵan qarap, ne? Raxmet. Demek, bes kelinge de bir qol shapalaqlar bolsın, ázizler. Oyın ushın raxmet aytamız. Eki jigit qalamız, basqa miymanlar óz orınlarımızǵa otıramız. Qaysı? Usı ekewin qaldırayıq. Usı ekewin qaldırayıq. Al, endi oyınnıń izin jalǵastıramız. Eki qız kerek, bar ma? Eki qız. Eki qız bar ma? Ya, kel, yaqshı, úshew. Kele, kel, kel, kel. Kel. Bir qız keldi. Shıq, shıǵar, shıǵar, shıǵar. Shıqsa? Raxmet, raxmet, raxmet. Kondicioner kerek pe, shıqsa? Boldı, haw. Birew, ekew, úshew. Jáne eki qız bar ma? Ke. Birew, jáne bir qız. Ay, haw, ay. Jáne bir qız. Demek, endi oyındıń qaǵıydası bul, hámme toyda ótkizip júrgen oyın. Bir-bir juptan oynap jarısamız. Ishińizde eń jaqsı oynaǵan bir juplıq oyınımızdıń jeńimpazı boladı. Túsinikli me? Demek, birinshi siziń juplıq qáne? Orıstıń qatını menen oynayman. Ona yaqshı, boldı, olam esap. Demek, usı birinshi orıstıń qatını menen Baqa Qashaw jigiti Bahadır Qutlımuratov, marhamat. Bir komanda. Kettik, maestro, marhamat. Oppay! Don't let that fine girl pass you by. Just follow the beat. Just follow the beat. Just follow the beat. Don't let that fine girl pass you. Opa! Stop, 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 stop. Sen tek birewdiń ústine sekiriwden basqanı bilmeyseń be deymen, ya? Sız ana ornıńa. Aylanıp kelip sekire beredi ǵo. Ekinshi juplıq. Kelemiz, marhamat. Bek, kimdiki? Mınaǵan talaspa sonda, kel, yaqshı, al, ekinshi. Ay. Ekinshi juplıq. Kettik, maestro, marhamat. Qué bola gata, qué bola omega, and this how we gon' do it. Dale. One, two, three, four, uno, dos, tres. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. Rumba, ella quiere su rumba. Hoppa! Raxmet. Negizi 90 60 90 mınaw ǵoy, bergesh. Ne bilem, mınaǵan talas hámmeń shıqsa bılay. Demek, úshinshi juplıq. Úshinshi juplıq. Jańa úshewińiz hám oynap boldıńız ba? Demek, bir juplıq, eki juplıq, úshinshi. Bala qayaqta edi? Bir bala kerek edi. Kettik sen. Sen shıq, jańa shoshańlap atır ediń ǵoy hámmege. Demek, úshinshi juplıq. Kettik, maestro, marhamat. Oho! Hoppa! Shapalaqlar! Ortanı ash, ash ortanı. Mınaw jáne stakan izlep ketti. Hoppa! Hoppay! Check it out, check it out, here we go, let me say it. Tax on wax, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the rhyme to the rap. Every single line on time you admire stays in your brain like earth, wind and fire. I like to move it, move it. I like to move it. Jiber, jiber, tap, usı qosıq. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Ey, raxmet. Negizi seniń kúyewiń ertelewde ólip ketken-aw, menimshe. Mına azabıńa shıday almay. Demek, úsh qatnasıwshıdan tek ǵana bir komanda oyınımızdıń jeńimpazı boladı. Birinshi juplıqqa qol shapalaqlar. Raxmet. Qoy. Hay, hay, kómpek. Ekinshi juplıqqa qol shapalaqlar. Ne boldı? Úshinshi juplıqqa qol shapalaqlar. Kondicionerden sóytip utaman qarap. Ey, uttırıp atqan shıǵarsań, anaw qarnıń mınaw sıqılı bolsa, ómirde uta almaysań. Demek, oyınımızdıń birinshi ornına, bul, menimshe, búgingi toyımızdıń birinshi ornı, qol shapalaqlar bolsın. Mınaǵan, stop. Mınaǵan aqsha berme, iship ketedi mınaw jáne. Yaq, men podarkini alaman dep men ótkizip atırman. Bermese bermesin, qarızǵa da ishemen. E, mına awızlarıńız sóylegiń kele bere ma, meńistiń? Aylanıp kelip mikrofonǵa taǵıla beresiz ǵo. Birinshi ornımızǵa qol shapalaqlar bolsın. 200 000 som pul. Qálegen bir podarkini al. Qalǵanlar ókpelemeymiz. Yaq, nedovolnıyman, qoyshı deytin miymanlar bar ma? Usı bala aldı ma? Raxmet. Mınaǵan júzin quwdır. Júzin quwdır. Demek, marhamat, jáne de saz sáwbetlerimizdi arı qarap jalǵastıramız.